El ronquido en los pacientes se produce por una excesiva vibración de los tejidos blandos de la garganta, la cual está conformada por la campanilla, nuestras amígdalas palatinas, algunos casos por aumento voluminoso en la base de la lengua, como algunos pacientes también puede estar acompañado por obstrucción nasal. El tratamiento consiste en aplicar en diversos puntos de nuestro paladar blando una luz de láser de diodo, totalmente indoloros, los cuales con anestesia local son muy tolerados. Eviten en unos casos la cirugía del ronquido, con todas las desventajas que ella posee. Es totalmente ambulatorio, retoma a su ritmo de vida o rutina en forma inmediata, sin los efectos colaterales o adversos que posee la cirugía del ronquido, con la misma eficacia terapéutica.